Kaymi aparikun Qusqu llaqtapi. Joven de 21 años salva seis vidas donando sus órganos. Imaynataq kay willakuyri Qusqu llaqtapi huk sipas, una señorita de 21 años, imata mana sutinta yachanchischu, quiere, es una donadora anónima. Paymi suqta runakunata kay cuerponmanta, kurkunmanta, córnea nisqata, imatawan hígado, páncreas, riñón, chayninkunata urquspan huk runakunaman churayunku. Paymi kay sipas wañukapun hinaspa familiarninkuna, ayllun achuyuspa nin kay sipaspa kay órgano nisqankunata nuqayku huk runakunaman rakisaqku nispa. Este acto de amor, este acto de empatía se ha visto aquí en el Hospital EsSalud de la ciudad de Cusco. El director Carlos Mesa, ¿eh? chay paymi kaynata nin kay p'unchawkuna es la semana de donación de órganos nisqa sutichasqa kay p'unchaykuna tukuntaqmi kay 23 de mayo nisqata tukuran ichaqa wawqiy panay khaynatan kay allin sunquyuq ayllukuna runakuna ruwanku imaymanata kay runamasinchis kawsarinanpaq wakinqa unqusqallaña riñunninkumanta mana atinkuñachu pancreasqa wakinpis pisiparunña hinaspa kayna sunqusapa runakuna kay Perú suyunchispi kanraq. Chaymi wawqiy kusisqa kay llaqtapi, Qusqu llaqtapi lliw kanku kay imachus aparikusqanwan. Chaymi wawqiy panay willakuykuna yacharankichu manachu kunanmi chaykuna Qusqu llaqtanchispis aparikushan. Tupananchiskama.